Okay, maupay nga udto ha iyo. Unsa didi, Nanay Toy, lingkod? Lingkod ko na didi, kuan, Jason. Pamati la, Nay. Jason. Ano man, kumusta kita han lumambay nga semana? An iyo kuan, relasyon ha Ginoo, kumusta man? Okay. Damo, pasalamat. Bisan baga adlaw-adlaw, pagpamatan. Pasalamat. Yes. Amen, amen. So, yana, amo iton una nga an aton urhi nga napag-istoryahan. Ano iton aton urhi nga napag-istoryahan? Kay ano, ano ang purpose ng Diyos sa pagiging tao? Yes, yes. Para may-ada maghimaya. Yes, para hit iya himaya. Oo. Tama, nakakahinumdom pa hi Brother Rico. Kuan gud hiya. Pamati kon estudyante ka, usa kan mga bright. So, tama, tama hi brother nga an aton siyahan nga katuyoanan dinhi ha kalibutan para han himaya han Dios. Amo ito iya nga diri karigsigon an Dios nagkikinahanglan hin himaya nga tikang ha at. An Dios, hura na iya hin himaya. An aton paghatag hin himaya ha iya, pagpapakita ito han hura nga himaya han Dios. Kumbaga, refleksyon. Di ba? Refleksyon ito iya han hura nga himaya han Dios. So yana, amo ito, an siyahan nga katuyoanan han tawo nga tikang han mensahe han Dios, amo ito nga para han iya himaya, ngan magmalipayon ha iya. Kun diin, napag-istoryahan naton an usa, an para han iya himaya. Tapos na naton ito iya mapag-istoryahan. So, ngada liwat kita han usa liwat, an magmalipayon ha iya. Pakiana ko la ba, para ha iyo ba, ano ba an rason nga nakakahatag ha imo yana hin kalipay? Ano, hain ka malipayon yana? Kaurog. Ha tinuod na baton. Tinuod nimo nga baton. Hain ka nagmamalipayon? Pamilya. Mga anak. Pamilya gihapon ni ma'am. Ikaw, amo gihap. O, kumbaga, amo gud talaga ito, kadam-an hit baton, di ba? So, yana, may-ada tutdo ha aton an pulong han Dios, an iya sugo, na an iya mga tawo magmalipayon ha Ginoo. So, ito nga magmalipayon ha Ginoo, karigsigon, an aton kalipay, diri naton igbubutang ha iba nga tawo. Di ba? Diri naton igbubutang ha aton asawa, ha aton mga anak, o ha aton kalugaringon. So, an sugo han Ginoo, an aton kalipay, igbutang naton kan Jesus. Amo ito iya. So, yana, basahon ko anay an bersikulo ha Filipos, Kapitulo 4, bersikulo 4. Anay ha? Anay ini. Filipos 4, bersikulo 4. Nasiring ngadi, "Pagmalipayon ha Ginoo pirmi, ngan igsisiring ko utro, pagmalipayon." So, mag-ampo anay kita kadali. Okay? Pihiyong naton mata, duko naton ulo. Langitnon Amay, nagpapasalamat kami hini nga amon pagkatitirok yana. Salamat han proteksyon nga imo ginhatag ha amon, ngan kusog nga pagkanhi amon. Nag-aampo kami yana nga ikaw magbulig ha amon, maghatag ha amon pag-intindi han mensahe nga imo gin-andam para ha amon. Abrihan amon kasingkasing, an hunahuna, buligan mo kami makaintindi han imo mensahe. Dayawon ka, waray katapusan, gin-aampo namon ini ha ngaran ni Jesus. Amen. So, base han aton ginbasa nga bersikulo ha Biblia, may-ada sugo ha aton han Dios. An iya sugo, pagmalipayon ha Ginoo. So, amo ito, siring ko pa kanina, ita aton diri karigsigon nga aada ka na ha Ginoo, Kan iya sugo ngadi, pagmalipayon ha Ginoo, permi. So, pagsiring nga permi, ano ba it karigsignon ni permi? Adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw? Ano pa? Kanunay. O, kanunay. Amo gihap it kanunay? Ah, okay. Cebuano, kanunay. Okay. So, amo ito iya nga, kun karigsignon, kun adlaw-adlaw or permanente, kun ha iba liwat nga lengguwahe, it permi. So, amo ito iya nga magmalipayon ha Ginoo, permi. So, han oras or panahon nga magmamalipayon ka Ginoo, ngatanan nga oras. Di ba? Yana, pag-aada na kita ha Ginoo, waray na ba, diri na, an usa nga tawo nga aada na kan Jesus, ito nga tawo, diri na ba ito iya mag-aatubang hin problema, hin pagsulay? Pagdamo lugod an pagsulay. O, paano ka nakasiring nga dumamo an pagsulay kun may-ada ka na Ginoo? Oo. Oo. Oo, para bumaya Ginoo. Kaya ako, bro, ano ko na example, ano? Oo. Pagkadisgrasya ko. Ah, nadisgrasya ka, ginbasol mo an Diyos. Ano na nimo disgrasya, ano natabo? Ah, okay, an mata, buta. Pero ngayon, sa pagbuhay, Tama. Kailangan talaga. Kay, tingko, may-ada paagi an Diyos. Pero sa akon kalugaringon, tawo, Diyos ada mo, kuan na iya, ito ba nga nag-test ba? Pagsuway na. Yes, yes. Asa ka tutukan ini pagsuway? Pero na kuan ko, nakuan ko nga pagsuway na. Kay, bagan may-ada, kung sinisiring nga kung may door nga gin-close, may window nga gin-close. Sugad ito ba? May-ada man gyud opportunity, oportunidad nga na, oo. Yes. Ting ko. Kuan, pero kita, kung waray ako ada madisgrasya, diri ako na makakasirbi ha mga tawo. Kay tungod didto nga nadisgrasya ako, naging barangay secretary ko, kay waray naman ako choice. Waray man ako, di man ako makarawat diin. Waray man ako trabaho. So, nakit-an ko sa barangay, na may trabaho ako butik, ginhimo ko na lang secretary for 5 years. Maupay man nga nagserbisyo sa publiko. Ada ka nga nakabiling han imo passion. Pero sigmon, an Ginoo, may-ada reason an pagtuo. Yes. Yo, tama, tama. Una, gintuwayan ka kung ano ka kusog. Imo pagtuo niya. Ngan, tungod hito, may-ada nga niya iba pa nga lugar nga para ha imo. Yes. Yes. Salamat han imo gin-istorya, which is na nakaka-motivate gihap. Actually, yana, nasabtan naton nga tikang han bersikulo naton ginbasa, may-ada sugo han Dios ha iya mga tawo nga magmalipayon ha Ginoo permi. Yana, ini nga aton diri karigsigon na aada na kita ha Ginoo, diri, waray na problema nga maabot, waray na pagsulay. Bisan aada ka na ha Ginoo, may-ada la gihapon maabot nga problema. Diri ngatanan nga panahon, permi marisyo. Di ba? So yana, ano ba an rason kay ano may-ada pagsulay na ginaatubang an tawo han Dios? So, nasiring didi ha Santiago, katian na kita Santiago, o James chapter 1, verse 3. Ano ya? Verse 3 or verse 4. Verse 2. Nasiring ngadi, "Mga kabugtoan ko, Hunahunaa nga angay ikalipay gud kon nag-aatubang kamo hin magkadurudilain nga mga pagsulay. Kay maaram kamo nga an mga pagtesting han iyo pagtuo nagbubunga hin pagkamapinadayonon. Bersikulo 4, ngan an iyo pagkamapinadayonon magreresulta han iyo pagkahamtong ngan pagkahingpit nga waray kakulangan. Kon may-ada ha iyo kakulangan hin kinaadman, maaro hiya ha Dios, kay an Dios mahinatagon. So, yana, base naton ginbasa nga bersikulo, may-ada sugo gihap ngadi, nasiring ngadi, mga kabugtoan ko, hunahunaa nga angay ikalipay gud kon nag-aatubang kamo hin magkadurudilain nga mga pagsulay. So, ini nga pulong han Dios, waray magsaad an pulong han Dios nga kon aada ka na kan Jesus, waray na pagsulay. Waray na pagtesting. May-ada la gihapon pagsulay, durudilain. Pero amo to, an sugo niya ha aton, kon mag-atubang kita, hunahunaon naton na, nasiring ngadi, ikalipay gud naton. Di ba? So, ha? Oras hin pagsulay, dapat lugod magmalipayon pa kita. Oras hin pagtesting, hin-o ba't magigin malipayon panahon han pagsulay? Kay amo iton panahon nga makuri, kasakit. Di ba? Problema. So, amo liwat ini an rason kay ano kita magmalipayon. Kay maaram kamo nga an mga pagtesting han iyo pagtuo nagbubunga hin pagkamapinadayonon. So, ito nga pagtesting it imo pagtuo, amo ito naghahatag na nagpapadayon ka. Di ba? Baga ito nga may-ada endurance. Di ba? Amo ito nga nag-iiha ka Ginoo. Kay tungod nga gintitestingan it imo pagtuo, an bunga ito, nagigin mapadayonon ka Ginoo. Ngan ini, ano siya, ngan an iyo pagkamapinadayonon, magreresulta han iyo pagkahamtong ngan pagkahingpit nga waray kakulangan. So, ano ba it karuyag sidngon it pagkahamtong ngan pagkahingpit? Pagkahingpit o babatikan, sugad ito, o. Baga, ara ka na, ara ka na. Kay ara ka na. Strong, makusog. Di ba? Oo. So, amo niyan, o, usa gihap nga karuyag sidngon pagkahamtong, pagkaada hin kompleto or magin matured. Hamtong, di ba? Oh, di ba? Matured, di ba? So, yana, an resulta nga ginahatag han mapinadayonon, iton amo ito maturity. Diri ka magigin matured kun waray magpipinadayonon. Diri ito magbubunga ito nga imo pagmapinadayonon kun diri titestingan an imo pagtuo. Di ba? So, an rason kay ano ka magigin malipayon dida han panahon han pagsulay o pagtesting ha imo, kay tungod ito hiya nga pagsulay, amo iton magdadara ha imon maturity ha Ginoo. Pagkahamtong ha Ginoo. Diri ka magmamature kun waray pagsulay, kun diri titestingan it imo pagtuo. Di ba? So, amo ito, sanglit, siring han aton ginbasa kanina han bersikulo, han Filipos 4, pagmalipayon ha Ginoo pirmi. Kay ano, tanan nga butang nga ginbubuhat han Dios, gintutugotan niya ito ha kaupayan. Amo gihapon niya siring didi ha Roma, actually, ini na akon pagsuma ha iyo nga verse, ini nga topic, medyo naiba hiya. Mas maupay ko yana. Kontra dati ko mga iba nga grupo ba? So, nasiring nga di ha Roma, Kapitulo 8, bersikulo 28, maaram kita nga ha ngatanan nga butang may ginbubuhat an Dios para han kaupayan han iya mga nahigugma ha iya, nga gintawag sumala han iya panuyo. Nasiring nga di, utrohon ko la, maaram kita ha ngatanan nga butang may ginbubuhat an Dios para han kaupayan han mga nahigugma ha iya. Tanan nga butang, di ba, ginbuhat ito han Dios kay may-ada kaupayan. Gintugotan ito han Dios kay ano kita umagi hin pagsulay, di ba, pagtesting, kay may-ada hiya kaupayan nga ginahatag ha aton. Maaram ba kamo ini nga Filipos, aton ginbasa nga nasiring nga pagmalipayon ha Ginoo, permi? An nagsurat ini, nga gingamit han Dios, si Apostol Pablo. Han panahon nga ginsurat niya ini nga kasuratan nga Filipos, nakadto hi Pablo ha prisohan. Ngan an rason kay ano napriso ito hi Pablo hadto nga panahon, diri kay tungod nga nakabuhat hiya hin immoral, illegal, kundi an rason kay ano hiya napriso, kay tungod han iya pagwali ngan pagtutdo han mensahe han Dios. Kay han una nga panahon, damo an mga lugar nga igindidiri magwali parte han pulong han Dios. Bisan ito yana, may-ada gihapon mga iba nga lugar. Pananglitan, usa na ito dida, North Korea. Bawal ngadto magwali hin Biblia. Prepresohon ka gud. Ha Libya, ha Afghanistan, bawal ngadto magwali hin Biblia. Ngan damo pa nga mga bansa. So, amo ito gihap an natabo hadto kan Pablo. Pero yana, hunahunaon ta, ngaran hi Pablo, nakadto hiya ha prisohan, nagdadasig hiya han iya kabugtoan ha Ginoo nga magmalipayon ha Ginoo permi. Kay tungod maaram hi Pablo na ito na iya kaprisohan hadto nga panahon nga iya naabat, gintugotan ito han Dios kay may-ada kaupayan para ha iya. Di ba? So, amo iton tutdo ha aton han mensahe han Dios, madali la hiya igyakan na kun maabot ngani kita hin pagsulay or pagtesting, magmalipayon kita kay may maupay nga plano han Dios. Pero kamatuoran, kun aada ka didto hito nga kabutangan, it imo inaabat, diri malipayon. Di ba, pares gihap kan Kuya Rico, bangin gihap kita makagbasol ha Dios nga, "Lord, waray man ako, di man ako makasasala." Di ba? Diri man ako kuan. So, kinahanglan naton tumapod na an Dios, maupay an Dios. Na, kaya nga may kasabihan na Christians, "God is good all the time." Ngatanan nga panahon, maupay an Dios. So, di ba? So, amo ito nga, amo iton sugo ha aton, magmalipayon kita ha Ginoo. So, amo iton nagpapakita iton pinaagi ito nga bersikulo, nagpapakita hiya han aton siyahan nga katuyoanan na magmalipayon kita ha Ginoo. Di ba? So, diri, an aton kalipay, diri naton igbubutang ha material, pananglitan kwarta, ha tawo, kundi ha Ginoo la. Okay, amo na ito aton igbubutang. Ngan nasiring ngadi, utrohon ko la ha Filipos 4:4, Kapitulo 4, bersikulo 4, "Pagmalipayon ha Ginoo pirmi, ngan igsisiring ko utro, pagmalipayon." Ini nga bersikulo, duha ka beses niya ginyakan han pulong nga pagmalipayon. So, pag duha ito ka beses niya ginyakan, importante ito hiya hin duro. Okay? So, amo ito nga an rason, pagmalipayon kita ha Ginoo, kay may-ada maupay nga plano an Dios. Bisan kita nag-aatubang hin pagsulay, may-ada hiya maupay nga plano. Ano sa aton ginbasa, para kita maging hamtong or matured dida ha Ginoo. Kasi bisan na la, for example, bisan an tawo ngani nga waray gud hiya relasyon ha Ginoo, pero damo niya gin-agian nga mga kakurian, mga pagsulay, iba it iya dalagan it iya panhunahuna. Nagma-matured hiya. Di ba? Pinaagi han iya gin-agian nga mga kakurian o pagsulay. So, yana, an rason gihap niya, nasiring didi ha ginpadayag, kay ano, magmalipayon kita ha Ginoo, ginpadayag Kapitulo 21, bersikulo 3, 4, nasiring ngadi, bersikulo 3, "Ngan nakabati ako hin dako nga boses tikang ha trono, tikang ha trono nga nagsiring, 'Kitaa, aada na ha mga katawhan an urukyan han Dios. Mag-uukoy hiya kaupod nira, ngan magigin katawhan hira niya. An Dios mismo maupod ha ira, ngan magigin Dios hiya nira.'" Bersikulo 4, "Papahiran niya an ngatanan nga luha tikang ha ira mga mata, waray na kamatayon, ngan waray na kabido, pagtangis, o kasakit, an kadaan nga mga butang lumabay na." So, ini nga bersikulo, para maintindihan naton, hinay-hinayon naton an kada pulong. Nasiring nga bersikulo 3, "Ngan nakabati ako hin dako nga boses tikang ha trono nga nagsiring." So, may nakabati hiya hin dako nga boses tikang ha trono. Ngan amo ini an ginyakan han dako nga boses. Amo ini an ginyakan, "Kitaa, aada na ha mga katawhan an urukyan han Dios." Aada nakon ha katawhan an urukyan han Diyos. Hunahunaa, kon ikaw makasulod ka han balay ni Manny Pacquiao, iya usa na mga mansion, maupay diri? Labi na hit urukyan han Diyos. So, di ba? So, nasiring ngadi, aada na ha mga katawhan an urukyan han Diyos, mag-uukoy hiya kaupod nira. So, magkaupod na an Diyos ngan an iya mga tawo. An mga tawo han Diyos, aada na naukoy han urukyan han Diyos, han ginhadian han Diyos. Adto na hira naukoy. Okay? Yana, an Diyos mismo maupod ha ira, ngan magigin Diyos hiya nira. Bersikulo 4, amo ini it matatabo kon kita, adto na kita han ginhadian han Diyos. Adto na kita urukyan han Diyos. Ano it matatabo? Papahiran niya an ngatanan nga luha tikang ha ira mga mata, waray na kamatayon, ngan waray na kabido, pagtangis o kasakit. Amo ito it matatabo kon an usa nga tawo aadto na urukyan han Diyos. So, base ito nga bersikulo, nagpapasabot ito dida, an tinuod nga kalipay, aada la ha Diyos. Kay ano, dida ha urukyan han Diyos, waray na didto, siring pa, waray na didto kamatayon, waray na kabido, waray na pagtangis o kasakit. So, masisiring naton, aadto gud talaga ha Diyos an tinuod nga kalipay. Kasi kon it imo kalipay, igbubutang mo ha kwarta, oo, siyahan magmamalipayon ka. Pero napapas ito, nawawara ito. Kon igbubutang nimo it imo kalipay ha sarakyan, siyahan malipayon ka. Pero mawawara gihap ito, mapapas gihap ito hiya. Pero kon an aton kalipay, ibutang naton ha Diyos, diri ito hiya napapas. Ngan amo ini usa na mga motivation naton. Kasi ini nga bersikulo, amo ini it matatabo ha katapusan. Okay? Na an mga tawo han Diyos, maukoy ngadto han urukyan han Diyos. Kon diin didto waray na kabido, waray na pagtangis, waray na kamatayon. Ito nga kabido, pagtangis, kamatayon, amo iton mga maraot na mga butang na nakakahatag ha aton hin negatibo nga emosyon. Di ba? Pero kon aadto na kita ha urukyan han Diyos, waray na ito didto. So, didto naton masisiring nga an tinuod nga kalipay aada la ha Diyos. Ngan amo ito an rason kay ano kita magmalipayon ha Ginoo. Ito nga saad. Di ba? An saad ha aton han Diyos, lakip ito hiya han kinabuhi nga waray katapusan o katalwasan. An usa nga mga package han kinabuhi nga waray katapusan o katalwasan, aadto ka maukoy hit urukyan han Diyos. Kon diin waray na didto kasakit. So, sanglit ayaw ibutang it im kalipay dinhi ha kalibutan. Kay ano, it imo kalipay, temporaryo, temporaryo la ito, katapos-tapusan ito, pwede ka pa mabido. Di ba? Pero kon imo kalipay, igbubutang nimo ha Diyos, di ba? Na kakarawton nimo kon may-ada pagsulay, sugad man kan Kuya Rico, an iya usa nga mata naaksidente, yana, nakaintindi ka na kay ano nga sugad ito hiya, di ba, natabo. So, amo ito hiya nga, bisan ano man ito kasakit nga pagsulay or pagtesting ha imo, bisan ano man ito gaano kasakit, unta diri naton mangalimtan nga may-ada maupay nga plano han Diyos ha aton. Ngan mas makapot kita, mas hinumduman naton an saad han Diyos na kon aadto na kita ha iya urukyan, aadto didto an pinakamaupay nga lugar. Kay waray na didto kasakit. Yana, ini nga siyahan han katuyoanan han tawo, kundi nabaroan naton tikang han mensahe han Diyos o pulong han Diyos, na an siyahan han katuyoanan han tawo para han iya himaya ngan magmalipayon ha iya. Ini nga para ha iya himaya ngan pagmalipayon ha iya, diri it hira nabubulag. Mag-usa la it hira. Okay? Kundi puro-parehas ba it barya or piso, na an piso may-ada iya two side, may tawo ngan may diri. Dungan it hira. So yana, an karigsigon ito hiya, han sitwasyon nga naghahatag ka hin himaya ha Diyos, aadto ka didto nakakabiling hin kalipay. Aadto ka didto nagigin malipayon han panahon nga naghahatag ka hin himaya ha Diyos. Amo ito hiya it karigsigon. So, amo ito it aton siyahan nga katuyoanan, para han iya himaya, ngan magmalipayon kita ha iya. Oh, so, ig-expect na la nga Aada ka na kan Jesus, may-ada mga pagsulay, tutugotan ito han Diyos nga mag-agi kita han pagsulay kay sugad man kanda Pablo, di ba? Maaram kamo hi Pablo, an iya kamatayon, napriso hiya, ngan an iya kamatayon, ginpugotan hiya han ulo. Di ba? Pero yana, ato hiya ha urukyan han Diyos. Waray liwat ito kasakit. Kaysa naman yana didi, enjoy ka, tas katapusan, adto ka liwat ha impyerno, ato la didto, adto ka na permanente kasakit. Para akon, gabay ka na la yana, magsakit ka, pero katapusan, enjoy ka liwat. Di ba? So, unta di, pilion naton na magsakit kita yana ha Diyos, temporaryo, pero ha katapusan liwat, maglilipay liwat kita, kaupod an Diyos didto ha iya urukyan. Di ba? So, may-ada ba kamo pakiana or gusto ipaklaro? Okay man. May-ada kamo nabaroan? May-ada. Okay. So, okay la ha iyo, bisan la usa or duha, tulo ka tawo, bisan kamo na la tanan, mag-istorya niya nabaroan yana. Sige, Kuya Rico. Sige. Sige, nagkukuan pa hiya, nagbaba pa, nag-a-arrange pa hiya mga sentence. Sige, ate. Ang kalipay ngayon. Amen. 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 Thank you han imo pagkuan, pagkadi ka. Na-bless gihap ako. Ano iya ginyakan, simple pero maunod. May-ada pa? Akon liwat, kuan. Gabay ka yana, yana, magkalibutan, magturi ka. Kay ha sunod nga, wala malipayon ka, ha? Okay. Amen. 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 Thank you, ate. Ito. Kan usa ka tawo, gintutugotan talaga sa Diyos an pagtitiis niya. Yes, yes. Yes, amen. Amen. Yes. Amen. Thank you, kuya. Ikaw, ma'am. Makalipay. So, diri makalipay namin ang kurang damo yung kwarta na nagpay ka na. Yes. An kwarta lumalabay na. Yes, yes, yes. Pero an kalipay mo, an talaga, kung hagi mo, pakariyon, Yes. Yes. Amen. So, mas maupay na la nga ikaw nag-aatubang kan pagsulay nga aada ka Ginoo, kontra it nag-aatubang kan pagsulay, waray ka Ginoo, makuri na it im kabutangan didi, tas sunod nga liwat, mama ko. Di ba? So, pasalamat kita ha Dios nga kita gintagaan han Dios han grasya, kita ginpili han Dios nga makabati han maupay nga sumat, ngan ginaampo ko nga ginkarawat niyo an katalwasan nga aada dida kan Jesus, nga nasiring ni Jesus an katalwasan pinaagi hin pagkaada han pagtuo ha iya. Unta diri niyo, aton nabaroan yana, diri niyo karagon an iyo nabaroan, kundi bubuhaton niyo ha iyo kinabuhi. Nga an iyo syahan nga katuyoanan dinhi ha kalibutan, para han iya himaya ngan magmalipayon ha iya. Okay, diri la nga masulod ha usa nga talinga, magawas naman didi ha kaluyo, di ba? So, sayang an pulong han Dios kon diri naton iga-apply ha aton kinabuhi. Okay? So, yana, tapos na kita. Okay lang, mag-ampo la kita. Kadali. Okay? Langitnon nga Amay, salamat hini nga mensahe. Salamat na imo kami gintutdoan na nga magmalipayon kami ha Ginoo, ngan hiya la an amon kalipay. Salamat gihapon an pagpasabot amon na kay ano may-ada kami ginaatubang nga mga pagsulay, pagtesting, kay tungod nga may-ada ka maupay nga panuyo, amo nga gintugotan mo ito iya. Inaampo ko, Dios, ikaw pan padayon magpakusog han amon pagtuo. Ginaampo ko gihapon an akon kaupod yana, na kun ano man an ira kinahanglan para it ira pamilya, para it ira lawas, buligan mo hira, Dios, ipakita mo nga ikaw an tag-iya nga tanan, ikaw an na-provide. Ngan ginaampo ko, Dios, an ira spiritual life, diri mo hira pabay-an, padayon mo hira pahinumdomon, an ira relasyon ha Ginoo. Dayawon ka ha waray katapusan, kay tungod ikaw an labaw han Dios ngatanan. Inaampo ko ini ha ngaran ni Jesus. Amen, amen. So, damo nga salamat ha iyo.